Baba na yung low, pwede na yan. Yan lang tayo, Tin. Dito lang tayo, Tin. Sige, pre. Oo. Oh. Tinarangan talaga, no? Mga kupal, nakaharap. Boy, may isa, boy. Patayin nyo na. Bagbugin nyo na yung isa, boy. Bubukin nyo Yan. Boy, may nakapasok, boy. Bagbugin nyo na. Kapasok ka, bubukin. Nandyan sa loob ng mga Tingnan nyo na ito, kababab pa Boy, lang. nandyan. May nakapasok, boy, ha. Patayin nyo na. Pakain nyo na yan. Patayin na. Wala na. Dito na sila, boy. Dito na sila, boy. Bus na agad. Bus, boy. Rekta, bus, boy. Madami tayo. Boss. Huwag kayong matakot, boy. Huwag kayong matakot. Madami sila, boy. Ayan na, Boy, boss. bus lang. Boss. Yan. Bus, boy, bus. Musta kayo? Bus lang. Wala namang kalaban eh. Wala kalaban. Meron, dami oh. Oh, nice one. Pwede. Palagan, boy. Gago to. Kinakupal ka ba? Palag, boy. Hindi na papalagyan, boy. Madami tayo, boy. Huwag lang masyadong labas, ha. Huwag masyadong labas, boy. Malapit tayo, boy. Niraratrat, boy. Boy, niraratrat, boy. Game Makol, pagtitirahin mo lang, Makol. Target kayo. Ito, pre, Monlip nga, pre, tignan natin. Makunat to eh. Yan ba si Hago Monlip, boy? Eh, boy. Uy, Batabia, boy. Pa-assist, boy. Batabia, boy. Patay. Ano, pre, Monlip, pre. Monlip all, boy. Mong katigago, wait lang, kati. Assist. Magtitipi to. Kati ako, boy. Assist lang. Kaya, patay ko to. Pwede na, secure na yung boss eh. Pwede na tayo makalisan dito pag namatay. Okay lang. Okay na yun, tama na yan.